Koson son si kepho ma lale arjupon thula. Kopi koson ya si kepho lo mane. Mane ladak lathi charge kedelo sir. Oh. Kachesong jadi. Oh. Penang ring solo dak ini tenang theng dulu. Oh. Dak pisuk pik ano. Amek kangse lo. Lahai ke ketheng aban lo ke di ho. Ketheng aban lo. Ketheng aban lo. Lahai ke. Jo, ekdom pomar lo jo. Anke ekdom pomar lo. Ari long lo. Anke ta kangju, ya ta kangju sa lo jo, anke ta. Jo, la pon ta amek kangse lo. Bonte labangso kepho apot isung ta komat si adai kedo. Oi, te pulote latum bang ke lathi charge nangpipelo police atum ke. Nangli men me kopilo chethan ma? Anong Singnar. Konat lo hem ke? Langmili. Langmili ke di. Oh, arta ko-an bak do nangli? Arta ni 26. Oh. Mane kecheng ke koson lo nanglitum kepho ke mane? Karbi jani la anchi oi nang nang ne. Kaprang mane phasang ko nanglitum kita masa ke masa pura blank fire ap. Blank fire ap ke di. Lapen te ke batai thom ne blank fire ap lo. Anke nelitum dambom lo, kedam det penang pai lo. Penang areng ke sopik lo sa. Non nir po ta ari aku sai dilo. Walaupun na langsung le chokche mati. Dolang hala areng. Karbi Anglong le kedam chole pi pon lo. Emethang along ri, emethang along ri pilo, la lo power pire nai. Chedam nangpo. Chedam nangpo, chedam nangpo. Tuliram Ronghang ta nangli chokche laso. Chokche laso ke Tuliram Ronghang. Chinghon do nangji apotlo, bang ha, ida ta so than te. Arlo so bang ke Supreme Court, High Court ta ni chedam dunji, chedam dunji, chedam dunji. Alam ran dia lo. Ni o di den den. Nang la dulu. Ivi phik le kethe kali. Ivi phik le kethe kali. Ikhai lo si kethe. Laso mentuni tang kon kon pe. Lapen itum sangse. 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 Itum indefinite doni lipo. Labangso PGR, VGR along dia ajoine si pini Karbi arat atum thidun nai pu he. Haladak rengke son ta kalilang. Rengke son ta kalilang. Itum epran chepadam nangjilang pu he. Lasi labang ke mentuni ta itum kroi thekthe don atum. Lapen Karbi Anglong arat atum nangbar don. Chesong nang lagi le epran chepadam nang pen longri abang atum raikom vek nangji. Longri raikom vek nangji. We should protect our land and we are asking for our land right. And as soon as possible, the government of Assam and the Autonomous Council should immediately evict all the illegal settlers who are residing in PGR, VGR land in Kheroni and Uttar Bolbil. That's it. And until unless our demand fulfilled, Nelitum memorandum President of India, lapen ke Chief Minister of Assam, Himanta Biswa Sarma aphan memorandum si kepon. Dak nelitum arms le kepon kali, heli le kepon kali, democratic aron pensi chesong pame. Lasi labangso sorkar abang democracy aphan ke Netum ke mak chum chek teke, netum ke ington pe, netum thi tame, rek tame, netum apirthe, netum amethang adim. Netum kachesong plen plen, netum ke ington pe, amura alam netum ke sangse, netum kachesong sangse. Karbi Anglong akethe keding atum, nangtum nangmek hini nangno hini melo theklong ri kita. Nangtum nangchi-en sose pe netum Karbi akhei. Netum methang adim, netum methang anbat, netum bang aphan pina alam, netum bang aphan pajir alam ba. Netum lapu-an akesung netum chechak lo alam ba. Netum methang alongri kechido ta netum lapu-an batai pharo chesong nang alam ba. Nangtum Karbi Anglong kethe keding atum. Nangtum lakai ke election ta nangtum hai re nangpo. Nangtum ke nangtum poisa pon nangpo. Nangtum along kai darling kethe nangtum man re nangpo. Nangtum laso laso aphan. Nangtum kesung atum aphan nangtum chelang thekthe lo ma. Nangtum hala alam me kan bang nangtum hala kiri. Nangtum hala chiyen so sai ba Karbi Anglong kethe keding atum. Nangtum lapu hala kesung nangtum chechak nang alang ba. Nangtum chetherak bang ve, nangtum chiyen so bang ve ba nangtum aphan. Lapu hala kachesong. Batai pharo nangtum chesong nang alang ba methang along le nangtum methang aphi lang. Nangtum kethe keding atum nang me kan chari si lo, nangtum ame kan bang bang lo. Jo, nangtum ame kan selo jo. Jo, nangtum ame kan selo jo. Nangtum aphan si la Karbi Anglong la kedo. Pilo Kaibong pen nangtheng ma? Kaibong pen nangtheng. Kaibong pen nangtheng. Kaibong pen. Phone ta jo na lo, ni phone nangtheng pi rai rai lo pusi jo. Phone theng rai lo bo. Phone theng rai lo bo. Theng rai lo jo. Nangtha jo. Jo, ni phone. Nang dong arleng kethe atum atum aphan akam hai ke Karbi Anglong kethe keding. Oi, jo langtha Karbi arat atum aphan langtha. Phone anta theng pi dak dak de lo jo. Phone anta phangno pi lap lo jo. Nangtum aphan aketheng nangkechok lahai amek arak. Nangtum lapu hala kesung nangtum chechak nang alang ma. Karbi Anglong arat kethe keding atum nangtum nangmek langchar nai ho nangtum kesung hektik lo. Ko-an si nangtum chesong nang alang ma. Batai ko-an si nangtum avi aphe kibun nang alang ma. Nangtum apran charmut nang alang ma. Nangtum kesung atum batai ko-an bang kethi an si nangtum chesong nangtum. La la kachesong angbong nangtum pini arni nangtum hala pachun pi thekthe. Nangtum akemang la arve lo ma nangkhai aso vir nangpo nangkhai. Akedok kesung atum. Thi enai vir enai pada nangtum hala. Laso aphan si nangtum arleng kethe keman chot lo ma. Election aphrang lo pute aso laso nangchechak lo pirthe. Election nangchechak lo pirthe nangtum chechak lo. Along. Ante pini arni pini arni pon nangtum. Pini arni nangtum akereng me pen nangtum dolongle. Ko-an so-arlo aphan nangkeleng rep nangkelang rop pirthe nangke. Pija nangpilo te non nangta nangtum. Laso nangkesung nangtum chechak lo nang lang ba. Nangmek chari tino, nangmek theklong ri tino pini arni anke. Nangtum lapu hala kesung angbong ta nangtum chechak nang lang ma. Nangtum batai ko-an si chesong nang alang. Responsibility lobo niki tomar khuato? Moi maiki manu karne sa. Ita black colour mari ase, guli mari mari. Ye ko phone golti ase, marong phone jodi golti thakile. Pipen lo, pipen lo ni nangtheng, Kaibong pen, Kaibong pen nangtheng ke. Sari pen lo, theng, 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 so pin so muni si nangtheng na so, oh, theng lo, no. Kaibong pen si theng, theng lo bo. Karbi Anglong arat kelang atum do-an, lang tame Kaibong pen si ketheng alang. Lake totally si, এইটো Non aphi lang nang be. ধৰণৰ injustice। কাৰণ এজন পুৰুষ, এজন পুৰুষ পুলিচে, এজন পুৰুষে যেতিয়া মহিলাক অত্যাচাৰ কৰে, আছে, মাৰিব অধিকাৰ আছে, মৰাই দিব অধিকাৰ আছে, জেলত ভৰাবলৈ অধিকাৰ আছে। মই কি গলতি আছে? মই কাৰো এতিয়া law and order মাইকী কাৰণে মাৰিছে, মতা মানুহ মাৰিছে। কি গলতি আছে মোৰ? এইটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছো। টিম কাৰ্বি আংলং এইটো ৰেছপনচিবিলিটি ল'ব লাগিব। ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ভাল বোলে ক'ব না বেয়া বোলে ক'ব? যদি মোক মাৰিছ, মৰাই দিয়াহে ভাল হ'ব। মোক গুলি মাৰাই দিয়াহে হ'ব। Pini, ilitum Karbi, PGR, VGR le along ilitum kachesong nangji kali Karbi atum ke. মানুহ কোনফালে গৈছে? nangji mati. Kopi apot lapu pinso apor ta ke-ot ke. Lake totally injustice lake. Laso injustice ke itum ke lake mentuna ta kroi nangne don atum lake. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, nangli lapuson kachoklem abang chokche nangli. Why is it happening in Karbi Anglong? Why the Karbi people are not protesting? It is high time for us. It is high time for us to stay alert. उसको थाने में लेके चलो। Sandal tame chepon theklang ve pinpin la yo. Kachehang pulo tangte, itu apharman. Kachehang, chunche thik abang kata phere. Pini punon, pini. Kaibong menang thengon hile penang amo tum kachesong along pen kate. Ekana mana na, hile nang pa. Alang di cuma kami tu. Kachesong along pen kelak kali dah. Non si kecheng lang labang kudu lang bang nang ke aning kudu tekele. Pini tu lang bang nang. Sandal tame chepon theklang ve pinpin la yo.